Kơ abih bang bruă ană ƀôn sang Dega ta dŏ čưh anih Thái Lan, leh dơ̆ng wơ̆t anih lŏn čar Việt Nam. Lŏm ta kơ tơlơi đing hmư̆ tơlơi arăng plư, leh hmư̆ tơlơi pơhiăp Yuan, ñu mơsĭt mơsur. Yua kơ gơmơi kiăng mơtă mơtăn hăng tơlơi yet lê, hăng tơlơi geh gal kơ tơlơi čar Mi lĕ ñu ruah khua mĕt wa. Anŭn anai hmâo mơ̆ ƀing pơ Thái, leh wơ̆t pơ Việt Nam dih tơña, ƀuh dah Trump đĭ anŭn djai. Anai ñu ră ƀu kra đăp ră lŏn čar ñu khăp ƀôn sang pô đôč. Pơ ƀing mơnuih dŏ anih čưh Thái Lan hiư̆m pă. Hŏk hĭ hmư̆ lĕ Joe Biden ƀuăn grong kiăng kĭ pia đuaĭ mơnuih tị nạn hmâo 7000 kŏ mơnuih. Anŭn yơh hŏk lĕ kiăng kơ Joe Biden đĭ. Samơ̆ ta ƀuh lĕ Joe Biden đĭ ngă bruă mĕt wa. Ñu ƀuăn biă mơ̆, ñu mơtlaih sĭt mơ̆. Ta ƀuh. Tơlơi arăng ba đuaĭ, abih bang bruă, ƀu djơ̆ khua anai, ƀu djơ̆ khua adih ôh, khua ƀai mă bruă kơpă, arăng pia pia yơh. Huĭ hĭ tổng thống Donald Trump ñu lĕ hiư̆m pă, hlơi dŏ pơ anih čar Mi, ƀu hmâo thẻ xanh ôh, leh dơ̆ng mơnuih nhập cư bất hợp pháp arăng pia đuaĭ, anŭn tơlơi phiăn čar. Pơ tơlơi hăng ta mơnuih tị nạn ñu yơh, mơnuih tị nạn hăng mơnuih lánh nạn, mơnuih lánh nạn chiến tranh ñu pha mơ̆, mơnuih lánh nạn chính trị ñu pha mơ̆, anai yơh. Anŭn arăng quan tâm sa đôč. Pơ mơnuih lánh nạn, lánh nạn kinh tế, ñu pha ra mơ̆. Ñu hmâo tlâo kơtrĕč yang ƀôn sang ta anăm wơr ôh kơ tơlơi anai. Lánh nạn kinh tế lĕ ñu nao kiăng tơlơi pih ƀơ̆ng đôč. Hơnai arăng dŏ quan tâm hơnai lánh nạn ñu yua chính trị, lánh nạn về chiến tranh. Anŭn nước Mỹ bất cứ tổng thống ƀơi, arăng tŭ jum sa ta sa đôč yơh. Sa lĕ kơ ta hmư̆, ta hmư̆ tổng thống Donald Trump anai hiăp lĕ ta hŏk mơak, yua hơget. Tui ta hŏk mơak lĕ ñu lĕ đảng ƀơi, čar ƀơi, ƀuh mưč tơlơi đaŏ, lĕ ta čar ƀơi, soh tơlơi phiăn, ñu tơpă kra. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi yôm phăn kơ tơlơi ta čang rơmang. Yua ta đảng Dân Chủ anai ta ƀuh leh, dua gưl leh, djă bruă. Anŭn yơh. Ƀu hmâo tŭ yua kơ mơnuih ƀôn sang ôh, ƀôn sang ƀrư̆ rin tơnap jai. Lĕ mơnuih rin gah lu mŭt tơma kơ tơlơi mŭt nao kơ tơlơi dăp čar adih čar anai. Leh dơ̆ng wơ̆t mơnuih tơlơi sĭ mlĕ, wơ̆t kơ ană ƀôn sang ta pô mơsĕ mơ̆n. Ta dŏ phŏng nanao yơh kơ tơlơi soh Yuan. Samơ̆ ƀu hmâo pô hlơi mă bruă brơi ôh. Anai yơh. Yua hơget? Mi lĕ ñu ƀu djơ̆ ôh lĕ Mi ƀu thâo kơ Yuan soh tơlơi phiăn, thâo. Samơ̆ Mi sĭ ngă lĕ ƀu găl. Pơ tơdah đảng Cộng hòa ñu pă, Yuan pia thẳng tay. Chính trị anŭn yơh. Trước tiên tăm ih ƀuh tổng thống Donald Trump 2017 ñu lĕ. Đĭ bruă hlơi, tŏ mơni pơnăp tŏ ih ta thâo. Nga, leh dơ̆ng Trung Quốc, mơ̆ng anŭn truh Việt Nam. Kơ tơlơi ñu soh tơlơi phiăn. Hlâo dih găt đing kơ bầu cử dua tổng thống Joe Biden, hlâo dih hiư̆m pă, ñu tuyên bố hlâo. Hlâo ñu đĭ bruă hiư̆m pă, ih ƀuh mơ̆, dua boh công ty Trung Quốc. Ñu mơdlưh hĭ. Công ty găt prŏng hloh kơ Trung Quốc, giàu nhất. Pơ anih Trung Quốc, kơ dŏ pơ anih čar Mi dih. Công ty wai, công ty TikTok wai. Anai yơh, công ty WeChat. Anŭn dua boh công ty anŭn ƀơ̆ng prăk rĭm mơnit tăm yơh, mơ̆ng tỷ, mơ̆ng triệu đô la tăm yơh. Lăm một ngày ñu anŭn. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tổng thống Trump lĕ ñu ƀuh leh kơ hơdră anŭn lĕ ƀu brơi Mi lĕ ƀu tŭ jum, tơl kơnăm ñu kĭ. Brơi pơpia đuaĭ hĭ mơnuih mă bruă công nhân Trung Quốc. Leh tơ công ty WeChat wai kơ TikTok anŭn ƀơi anih čar Mi dih, ƀuh yơh. Yua kơ Trump hil, yua Trump ñu ƀuh kơ tơlơi hơdră anai nước Trung Quốc kơnơ̆ng lợi dụng kơ čar yơh. Bàn đạp čar Mi lĕ ngă pơdrŏng sang anŏ ñu, leh dơ̆ng ƀu chịu đóng thuế ôh. Kơ công ty anai ñu yua WeChat wai TikTok anŭn, ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm ta ruă ruai anai mơi thâo pơ ană ƀôn sang Dega ta lĕ. Hlâo ta kiăng hiăp, ƀôdah hlâo ta kiăng kơđing, ƀôdah kơ ta khŏm pơñen, abih bang hơdră ƀôdah. Ta ƀu hmâo huĭ ôh. Tui kơ ta ană ƀôn sang Dega ta, djơ̆ mơ̆ ta đuaĭ lánh nạn vì kinh tế, hmâo mơ̆, ƀu hmâo ôh. Ta lĕ mơnuih ană ƀôn sang Dega lĕ lánh nạn về chính trị, tôn giáo. Anŭn yơh. Pơ gah nước Đông Âu dih. Ukraine anai. Anŭn yơh. Ukraine, leh dơ̆ng čar Nga, leh dơ̆ng čar ƀơi dơ̆ng. Ta ƀuh čar Israel. Ñu lánh nạn ñu yap anŭn vì chiến tranh. Ñu dua anai lĕ arăng quan tâm nhất thế giới, arăng tŭ jum. Pơ mơnuih lánh nạn về chính trị, lánh nạn về kinh tế, hiư̆m pă, arăng tŭ jum, arăng tŭ jum. Anŭn arăng pia lĕ ñu đang djơ̆ mơ̆ tơlơi phiăn arăng, anai yơh. Ñu lĕ ƀu ƀơ̆ng jing. Yua anŭn anai tơdah bruă kơ̆t truh lŏn ala lĕ ñu ƀu thâo yua, ƀu thâo djru ôh. Pơ ñu yua lánh nạn về chiến tranh ñu phara, hrŏm hăng lánh nạn về chính trị tôn giáo anai. Anŭn tơlơi ană ƀôn sang Đêga ta anăm čŭk jơlan ôh met wa. Tui ta ƀuh kâo lăng hŏ. Dah ta pơñen ta ƀuh yơh. Tổng thống Donald Trump đĭ đĭ lĕ Yuan ñu rŭng pơmă. Či ƀơi ñu rŭng. Rŭng lĕ kơ ñu ƀu thâo nao mŭt tơma hăng Trung Quốc lĕ dram gơnam ñu, arăng ƀu kiăng tŭ jum ôh. Tổng thống Donald Trump ñu đĭ lĕ yua chỉ thẳng tay. Kăp tơmăt mơtam yơh kơ tơlơi mơdah hăng tơlơi ƀing ñu ngă bruă kơ lŏk jưh triă. Yua hơget lĕ kơ mơi kiăng ruai ruai anŭn. Ta ƀu djơ̆ bơni đĭ ñu ôh. Sĭt nik yơh, tổng thống Mỹ lĕ ñu ƀu hmâo liên quan kơ ta ôh. Samơ̆ ảnh hưởng, tŭ yua kơ ta ƀiă lĕ yua arăng chỉ trích kơ ñu, arăng phui hĭ. Yuan lĕ arăng ƀu kiăng tŭ jum ôh, tơlơi ñu ƀuăn krơ̆ng. Hă anai ñu lĕ vi phạm bộ luật Magnitsky. Anai yơh, Yuan hă anai. Anŭn mơ̆ng ñu vi phạm lĕ anŭn pă, dah đảng Dân Chủ lĕ tŭ djă bruă anŭn mơ̆n. Ñu tŭ dây dưa lĕ tơ ñu tŭ kéo thời gian. Kơ Yuan đảng Cộng sản Việt Nam ñu lĕ ñu tŭ yua kéo thời gian anai yơh. Ñu pơtai hrơi. Nao thŭn anai lĕ thŭn dơi, nao thŭn dơi ñu kéo nao anai yơh. Ih ƀuh yơh bruă tôn giáo với nhân quyền tại Việt Nam lŏn čar mơ̆ng tơña Đêga ta ƀuh. Ñu ƀuh bruă anai. Sui yơh. Mă mơ̆ng 2001. Nhân quyền nanao yơh, tôn giáo nanao yơh. Ƀu thâo tơlơi thành công ôh, kơ tơlơi đàm phán đối thoại. Truh kơ tang 2017, 2004, arăng chỉ trích kơ ñu lu tăm yơh. Ñu ký hơwăt, hơthŭn dua wăt ñu ký, ñu yua ñu ký định kỳ. Leh dơ̆ng thương mại WTO anai pă, mă mơ̆ng 2019 tơ leh. Ñu lĕ thành công. Samơ̆ ñu pă thương mại WTO ñu thành công mơ̆. Ñu ƀu thành công ôh. Yua hơget lĕ. Anai jai arăng ñu ƀu mŭt ñu danh sách đen dơ̆ng. Danh sách CPC, ƀuh yơh. Yua hiư̆m pă lĕ. Yua kơ Yuan lĕ, ñu ƀu ñu, đảng Dân Chủ anai, ñu nao kơ tơlơi đàm phán ñu đĭ. Čar ƀai ƀu djơ̆ kơ yua anai đàm phán ñu nao tơlơi tlê, ƀu ƀiă anai tlê anai nao gơnao anai yơh. Ƀuh hĭ prăk, mơ̆ arăng brơi hĭ prăk, tui hĭ prăk yơh. Ƀu tơdah ta lĕ, đảng Cộng hòa hiư̆m pă. Ñu hmâo tơlơi đàm phán lu ôh. Čar ƀai khăng, čar ƀai ƀu hmư̆ kơ ôh. Ñu yua hăng tơlơi vô lực yơh. Pơtuh yơh. Ƀu hmâo pô hlơi ôh tŭ cản trở ñu yua ñu tơlơi đồng minh ñu hmâo lu. Tơdah nao sa hăng tơlơi ŭn tŭ, lŏn ala ƀu thâo yua. Tơdah nao sa tơlơi hlơr, lŏn ala kăn thâo yua lĕ. Samơ̆ dua gah anai Yuan, yua hai mặt, có mặt lợi, có mặt hại. Hại hơget, hại nó kéo dài thời gian giết người dân từng giờ từng phút, anai yơh. Anŭn yơh hại kơ tơlơi đảng Dân Chủ, pơ đảng Cộng hòa. Ñu kơnơ̆ng djai hơbĭt đôč tơdah blah ngă. Samơ̆ giăm anŭn lĕ hrơi djai giăm anŭn hơthŭn hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Pơ đảng Cộng sản anai hiư̆m pă ta ƀuh. Tơdah lĕ đảng Dân Chủ lĕ ñu nao tơlơi đàm phán nanao yơh. Arăng iâu ñu nao họp, nao họp. Thậm chí đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ, Hà Nội anai lĕ hiư̆m pă, arăng iâu ñu nao mŭt Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Kơ anih, ñu ghế thường trực. Ƀuh yơh. Brơi ñu tăm ih dŏ kiăng ñu thâo plih kơ bruă ngă lĕ tui tâo čar arăng. Rơkŏk hiư̆m pă, ñu đĭ ƀai jai kơ ñu kơtưn, bơni kơ ƀing dŏ ngă sat kơ mơnuih. Ri gah dơ̆ng. Ƀuh yơh. Leh dơ̆ng čar Nga hmâo tơlơi blah ngă anai dih. Ñu mơ̆ pian phao kơtuang, ñu pian čar Nga anai sung blah. Ñu lợi dụng ñu mă hiư̆m pă, čơ, pơgiăng hơdăng. Yua than dơ̆ng. Leh dơ̆ng ƀu phao lăm prap, ƀu phao mơ̆ng Trung Quốc mơ̆, pian nao pơ anih Việt Nam, mă mơ̆ng anih Việt Nam, pian nao kơ čar Nga. Arăng ƀuh abih ră mơ̆ng anai hiư̆m pă. Anŭn ta pơmĭn lĕ hơgŏm ñu ngă tơlơi anai ƀu hơgŏm ôh mĕt wa. Yua anŭn tui kơ mơi hơdră lăng phương hướng kơ Đảng Cộng sản Việt Nam bất cứ đảng ƀơi Cộng sản, kể cả Trung Quốc ấy. Ñu rŭng yơh. Leh mơ̆ng Triều Tiên Nga ñu rŭng yơh. Ih lăng tơdah ngày mùng 1 tháng 1 2025 anai lĕ, nước Nga lĕ, ih ƀuh leh, kơ tơlơi ñu có thể ñu chấm dứt kơ tơlơi chiến tranh. Chỉ 24 giờ, ñu đĭ, ñu chấm dứt yơh. Tơdah ñu chấm dứt hiư̆m pă. Phương hướng, đun rŏm ñu mă bruă, tui ta ƀuh, mơi dự đoán hlâo, mơi lĕ chính xác ôh, mơi dự đoán đôč, mơi báo cáo thâo kiểm chứng ôh thông tin anai. Anai dŏ ƀôn sang ah. Anŭn Jrai New Frame čih tơlơi yơh leh, mơi bơni abih bang mơi ƀă ƀôn sang, mơi mơnit mông tơ̆ng mơi mơđung. Grăp hrơi mông.